Le soleil déclinait lentement sur le village de Ngomu, un petit coin d'Afrique perdu entre les collines rouges et les rivières de cristal. Chaque soir, le vent soufflait à travers les feuilles de palmier et portait avec lui un étrange murmure venu du grand lac sacré. On disait que ce lac n'était pas ordinaire, qu'il était le refuge d'une sirène, une créature d'une beauté surnaturelle, mi-femme, mi-poisson, gardienne des eaux depuis des siècles. Les anciens racontaient qu'elle apparaissait parfois, sous la lueur de la lune, pour chanter des mélodies capables d'endormir les oiseaux, de calmer les lions, et même de faire pleurer les hommes. Mais celui qui tentait de la capturer, disait-on, verrait sa vie basculer dans le malheur éternel. Dans ce village vivait Keba, un jeune pêcheur courageux mais obstiné. Pauvre et orphelin, il survivait en jetant chaque matin ses filets dans les eaux du lac, espérant un jour trouver le poisson rare qui changerait sa vie. Mais depuis des semaines, les poissons semblaient avoir disparu, les filets revenaient vides, et la faim commençait à peser sur son foyer. Sa femme, Salimata, enceinte de leur premier enfant, lui disait souvent « Salimata, doucement, Keba, peut-être que les esprits des eaux sont fâchés. Il faut leur parler, pas les défier. » Keba, agacé, « Non, Salimata. Ce ne sont pas des esprits. Ce sont des poissons. Et demain, je prouverai à tout le village qu'ils n'ont aucun pouvoir sur moi. » Mais ce soir-là, au moment où la lune se leva au-dessus du lac, Keba entendit le murmure point une voix. Douce. Hypnotique. Elle venait de l'eau. Il s'avança lentement, pieds nus, le cœur battant, et soudain, il la vit, la sirène. Sa peau scintillait comme de l'or liquide, ses cheveux coulaient sur l'eau comme une cascade de lumière, et ses yeux, ses yeux semblaient contenir tout l'océan. Sirène, d'une voix douce et profonde, pourquoi cherches-tu ce que tu ne comprends pas? Keba, Keba, tremblant, qui es-tu? Sirène, celle que ton peuple appelle, l'esprit du lac. Celle qu'ils craignent, mais qu'ils n'honorent plus. Elle s'approchait de lui, son visage presque humain, mais ses reflets changeaient sans cesse, comme si elle appartenait à deux mondes. Sirène, souriant, les hommes ne viennent plus prier au bord du lac. Ils ont oublié les offrandes, alors, j'ai repris ce qui m'appartient. Keba sentit son cœur battre plus fort. Une idée folle naquit dans son esprit. Si cette créature existait vraiment, et s'il parvenait à la capturer, tout le royaume parlerait de lui. Sur l'honorerait, il deviendrait riche et puissant. Cette nuit-là, sans écouter la voix intérieure qui lui disait de fuir, Keba prépara un filet tissé de fibres bénies par le vieux griot, un filet qu'on disait capable de retenir les esprits des eaux. Quand le matin se leva, il marche seul jusqu'au lac. Le brouillard couvrait l'eau comme un voile blanc. Les oiseaux gardaient le silence, il lance son filet, doucement, puis attendit. Les minutes passèrent. Rien, et soudain, un éclat, un mouvement sous l'eau. Une force puissante tirera sur le filet. Keba serre les dents, plante ses pieds dans la boue, et tire de toutes ses forces. L'eau éclata en une gerbe d'écume et de lumière. Et là, dans son filet, la sirène se débattait, sirène, criant, « Libère-moi, Keba. Tu ne sais pas ce que tu fais, Keba, haletant, tu m'as affamé, tu as pris mes poissons. C'est toi qui vas me donner richesse et gloire aujourd'hui. » Mais au moment où il tira le filet sur la berge, le ciel gronda. Les nuages s'assombrirent d'un coup, comme si la terre elle-même retenait son souffle. La sirène pleurait. Ses larmes tombaient sur le sol et se changeaient en perles. Sirène, en pleurant, tes mains ont touché ce qui ne devait pas être pris. À partir de ce jour, ce que tu aimes dépérira comme le sable sous la pluie. Keba, ivre de fierté, ne l'écouta pas. Il l'enferma dans une jarre sacrée qu'il recouvrit d'un tissu rouge, persuadé d'avoir accompli un exploit. Mais ce soir-là, quand il rentra au village, Salimata l'attendait, pâle, tremblante. Salimata, faiblement, Keba, notre enfant, je ne sens plus son cœur battre, et c'est là que le cauchemar a commencé.